National Highway da Bandh Blockade Taubana Yen Nganu Loiduna Sendan Lambi Oriba Kaya Kokta Khut Hapnare Mari Lainaba Singna Mityang Changbinaba Manipur Poultry Development Association ge Maikei dagi Pungning Chingsilakli Ngasi Manipur Press Club ki Thangjing Hall da Pangthokpa Paugi Mifam Amada Association asigi Secretary Chongtham Drupatara Khabana Hai Tongan be issue singda National Highway Imphal Dimapur Lambi Thengkhang Kayada Pochei Puba Gari Chathok Chasin Tauba Yaroi Haina SAPO amadi Naga People's Organization chattha Bandh amadi Blockade maram oiraga yumda loiba sangna kayagi machinjak pusilakpada achouba awaba ma mayoknari Association asigi manung channa chaurakna Yen Nganu loiba mioi chanirom highway gi blockade amasung Bandh na maram oiraga chaitheng pire haina mahakna pendaba fongdoki Druba tarana makha taraduna Palibalengak asigi matau asina apikpa senfamdagi hauraga awaba kaya mayoknaduna senthok lambi thiriba Yen Nganu Loiduna Farmer Singi Pukning Hantanaba Machak ama oire haiki lenga ki thabak tawdrabasu sinfam naina thabak tawduna nungayai fabu punsi ama asa tawriba miyoi kayagi ningba ka helle haina drobatarana makhatana pendaba fongdoki Ikni blockade taching haibada 10 days mukta ngairi adugi mamanggi sapo gi banna heavy vehicle chakpa yadaba lambi semdabagi adugidagi hauna saiting phanga matungda amuk ikni blockade na follow tawraga adugam na saiting pire matamsida hojik nainga su tumina lesson ba amasu ban covid sinang sing sinasu yasanna ba isi organization su yasanna khona da sina semilon sohan bagi wa tokraga mioi bana biza pithak tawdragadi hingba ngamjadraba adumba jiba jibu kaini ngawraga moibu sijarjanu haibi mongda tawbibu mongsi masi sanga loiba moina farmer moina koina yengba ngamtaba khoi imamakta da sara helaga sibagi condition phibam ji laksalakbajida masigi matung tan masumji thon beganu haina tawjabane adu loina kaima bansi yanaba oragasu settle tawba oragasu tawdaba oragasu matung tan to koina haijening bise economic blockade amasung blockade na livestock singji cover tawbiganu amasung masige magi fit amasung ahing bajing ji gi cover tawbiganu habase koina pauji loina thamjani